Cinta yang suci sesungguhnya adalah cintanya orang tua kepada anaknya. De'na gaga kala iyetu, Pak. Iye. Siaga-siaga to tu pappujinna lakketta lokko idi. Siaga-siaga to tu pappujinna benewe lokko lakkainna. Tapi de'na gaga cau ladde'i pappujinna tomatoae lokko anakna. Segenap jamaah Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, dan terkhusus kepada sahibul bait yang akan melakukan hajatan, insya Allah, esok hari. Mudah-mudahan, insya Allah, sahibul bait senantiasa mendapatkan kemudahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah, sahibul bait juga dilapangkan rezekinya kepada Allah, dan kita semua yang hadir di tempat ini pun senantiasa mendapatkan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah karena saat ini kita masih berada di bulan Syawal. Artinya, pada saat ini engka mopi dalam suasana Idul Fitri. Mudah-mudahan, insya Allah, ibu-ibu sekalian yang dirahmati Allah, mudah-mudahan yang ada sangkut pautnya dengan puasanya kemarin, yang mungkin belum dibayar, mudah-mudahan sudah terbayarkan, dan insya Allah kita lanjutkan dengan Syawal. Ya, walaupun nanti itu kan ada juga ulama yang membolehkan, termasuk Syekhul Akbar Al-Azhar itu yang membolehkan, yang mengqada puasanya di bulan Syawal, niatnya itu adalah mengqada puasanya, kemudian kekurangannya dari enam itu dicukupkan menjadi enam, maka pahalanya dapat pahala Syawal. Ya, ada juga yang katanya, silakan tutupi dulu, penuhi dulu qadanya, baru kemudian memulai Syawalnya. Terserah kita mau pilih yang mana. Semuanya boleh, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi kalau mengganti puasa, tabe ko mappaselle puasaki, itu niatnya, itu kita niat yakkattai untuk mappaselle puasa Ramalang. Ya, itu niatnya. Itu kita sudah mengqada puasanya, itu dijelaskan oleh ulama kita, kita mendapatkan pahala apa, mengganti puasanya, kita juga sudah dapat puasa Syawalnya. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi niatnya tetap untuk mengganti puasa. Ya, ada ulama yang membolehkan, termasuk ulama Syekhul Azhar, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, kita hari ini dah masih dalam suasana Lebaran, ya, mudah-mudahan insya Allah sesungguhnya kita itu dapat jaminan, Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Jaminannya adalah kita ini terlahir kembali. Kayaumin waladathu ummu, mappada-padaki anak lolo engkai pura ijajia pole okko wattanna indo'ta. Artinya, mapaccingi. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mapaccikki tu, Ibu sekalian. Makanya, nale perumpamaan Puang Allah Ta'ala itu dalam Al-Quran, itu di surah An-Nahl ayat 89, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa." Makkedai Puang Allah Ta'ala, aja lalo mumappada siddie tau tennung, ya. Siddi wennang natennung, siddi wennang natennung, siddi wennang natennung. Akhirnya meloni tipu iyaro ke tennunna, narekko arewengngi, nalella sitassiddi-siddi, nalella sitassiddi-siddi, nasolangi sitassiddi-siddi ero ke tennunna, akhirnya marota. Baja ko ele'i, nala si pemeng iyaro bennangnge, nala si tassiddi-tassiddi natennungngi, nala tassiddi nakkaresoi natennungngi. Narekko tangassoi, meloni jaji iyaro ke tennunna, naengkia narekko arewengngi, nalella si pemeng, nasolangi si, akhirnya marota. De'gaga nalolongeng tau bangsanana iye, Pak, Ibu, sangadinna arogingeng, anrasa-rasangeng, de'gaga napasoro siddi agaga. Magai? Nasaba nasolangi. Meloni jaji, nasolangi si. Padani lao akkalarapangenna idi iyewe, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah, bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah. Luar biasa bateta makkareso wettunna uleng Ramalang. Luar biasa bateta makkibua deceng wettunna uleng Ramalang. Luar biasa. Di mana luar biasanya? Hampir sininna sempajang lima wattutta, Ibu sekalian, okko maneng masiji'e mabbere jamaki. Ye, subuh mabbere jamaki, loro mabbere jamaki, asara mabbere jamaki, maghrib berjamaah, buka puasa baru berjamaah. Salat, apa, salat Isya berjamaah, lanjut lagi dengan salat tarawih. Hadirin, itu luar biasa. Bahkan tania meni bawang tarawih, kita tahajud malamnya, kita salat taubat malamnya, kita salat istikharah malamnya, kita salat tasbih malamnya. Bateta makkabua deceng wettunna Ramalang sangat luar biasa. Silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala. Tapi ternyata labe'i Ramalangnge, mega tona tau teddeng okko masiji'e. Ya, maka tedde-teddengenni tau ko masiji'e. Teddenni bere jama'e, teddenni sempajang subuh bere jama'e. Iyaro nangnge tau pojiwi mappanre tau malupu, tau poji mappanre tau maliwaseng, engkae poji mappabuka tau mappuasa, paja toni sappa tau mapeddi, de tona najampangi tau miskingnge, dan seterusnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya tu makkeda, apa? Makanya makkedawi to panritata, aja musompai Ramalangnge. Ye, nigi-nigi tau sompai Ramalangnge, majeppunna iyetu Ramalangnge pasti akan meninggalkan kalian, pasti nasalaiki. Tapi nigi-nigi tau sompai Puang Allah Ta'ala, majeppunna Puang Allah Ta'ala de nengka nasalaiwi atanna. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tega yaseng tau sompai Ramalangnge, Pak? Yasengnge tau engka sompa Ramalangnge, iyami narajing mabbere jama nasaba Ramalangnge. Iyami rajing mangaji nasaba Ramalangnge. Iyami napatemme'i akorangnge nasaba Ramalangnge. Sekalinna labe'i Ramalangnge, pajani mabbere jama, pajani lao masiji'e, paja toni mangaji. Naudzubillah. Mudah-mudahan de to napaja majelis taklim. Insya Allah. Nih, kalau NU, apa, Muslimat NU itu luar biasa. Nanti safarinya kita lanjutkan setelah hari ini, kita nanti itu akan halal bihalal bersama dengan PCNU, bersama dengan Muslimat NU dan seluruh masyarakat Islam di Kabupaten Sidrap. Kita ramaikan nanti tanggal 10 Mei ya, tanggal 10 Mei 2023, insya Allah. Ini hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Makanya, aja ki gaga sompa Ramalangnge, tapi ko Puang Allah Ta'ala isompa, Ibu sekalian. Ko Puang Allah Ta'ala isompa, Allah itu tidak akan pernah meninggalkan hambanya. De nengka nasalaiki Puang Allah Ta'ala, Ibu sekalian. Iya. Makanya, alhamdulillah, ibu kita, ibu siapa tadi? Hajah Hanida, ya. Ibu Hajah Hanida itu mengambil kesempatan di bulan Syawal ini untuk menikahkan putranya. Ini sangat luar biasa ya, Ibu sekalian. Dan mudah-mudahan insya Allah, dengan kehadiranta pada kesempatan ini, ini menjadi bagian dari doa restu kita kepada Ananda Andi Kurniawan ya, Andi Kurniawan yang akan melangsungkan ijab kabul esok hari. Itu dengan mudah-mudahan insya Allah besok dilancarkan lisannya, dimudahkan lisannya ketika di hadapan Pak Penghulu untuk ijab kabul di hadapan Pak Penghulu. Ya, ingat ya, mudah-mudahan dimudahkan lisannya. Tapi saya ingin sampaikan dulu kepada Ananda Andi Kurniawan. Tabe, Ananda, sebelum esok hari Ananda meninggalkan rumah ini menuju ke sana untuk melangsungkan ijab kabul di sana, mintalah restunya ibuta. Insya Allah yakin ketika kita bersama dengan doanya ibuta, ridhonya ibuta, ridhonya orang tuata, yakinlah bahwa segalanya pasti akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabi mengatakan, "Ridallahi fi ridal walidain," naiya riona Puang Allah Ta'ala pole okkoi riona tomatoa pajajiatta, naiya tosi gellinna caina Puang Allah Ta'ala, engka toi tu okko gellinna tomatoa pajajiatta. Jadi narekko engka deceng melo ipigau, naiyaro esok hari, baja ko diccoi, ijab kabul itu adalah peristiwa yang sangat sakral. Narekko engkani iwarekkeng pammasena Puang Allah Ta'ala melalui riona emma'ta, karena bapakta sudah kembali menghadap kepada Allah, maka sebagai wujud bakti kita lokko tomatoatta, bacakanki surah Al-Fatihah, kirimkan kepada Allah, sampaikan kepada orang tuata, "Ya Allah, ukiringengngi bapakku surah Al-Fatihah ilalenna kibburu'e, tapasagenangengngi bapakku ilalenna kibburu'e, tamasewi tomatoakku ilalenna kibburu'e, karena insya Allah besok, ya Allah, saya akan melangsungkan ijab kabul di rumahnya calon mertuaku hari ini." Insya Allah pasti akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya saya ingin sampaikan, ini dalam bentuk nasihat ini. Tabe na, saya ingin sampaikan dulu kepada Ananda Andi Kurniawan. Tabe Ananda, ye. Narekko sappaki makkunrai melo tapubene, karena kita sudah ikrarkan mi, kita sudah yakinkan mi dirita bahwa yang tepat untuk mendampingi kita hari ini adalah Rizky Apriani, ya. Rizky Apriani itu kita sudah sampaikan kepada ibuta, tabe, saya ingin sampaikan ki Ananda bahwa de tu gaga makkunrai sukku. Ye. Sappa ammaki makkunrai sukku, makkada ammaki bara sukku niro kapang iyaro Rizky mancaji beneku matu, de tu nasukku, ya, de nasukku. De gaga tau sukku ilalenna iye wanua lino kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka maneng kekuranganna. Jadi tapahangi Ananda Andi Kurniawan makkada, iyaro Rizky Apriani meloe matu mupubene adalah makkunrai, seddi makkunrai itu dilahirkan dari ibunya, ye, mappammulai ilaleng paremmananna indo'na, de'na mappettu yillau duangeng okko tomatoanna, pappada-pada toha tu idi anak, wettunna natampu'ki mamata, de'na paja mappettu itu parillau duangenna indo'ta. Makanya saya ingin sampaikan kepada kita semua dan yang menyaksikan tayangan ini bahwa cinta yang suci sesungguhnya adalah cintanya orang tua kepada anaknya. De'na gaga kala iyetu, Pak. Ye. Siaga-siaga to tu pappujinna lakketta lokko idi. Siaga-siaga to tu pappujinna benewe lokko lakkainna. Tapi de'na gaga cau ladde'i pappujinna tomatoae lokko anakna. Magi, Pak, Ibu? Nasaba de'pa nissengngi makkada maga tappata, de'pa nissengngi makkada uroane ga yarega makkunrai anakna ilalenna wettanna, nappai pakkada siesso monro darana benena, nappai pakkada siesso monro darana, de napaja nasapu-sapu wettanna, maddarari okko Puang Allah Ta'ala. E Puang, alhamdulillah, tataruiwi anak ilalenna wettakku iyewe, ilalenna paremmanakku, Puang. Sukkuru maraja indo'ta, luar biasanya pappujinna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya saya ingin menyampaikan kepada Ananda Andi Kurniawan, makkeda iya tu bene, calo benemu, Nak, tania tu makkunrai sukku, nengkia de napaja yillau duang decenna okko tomatoa pajajianna. Yaitu Rizky, calon istrimu, adalah perempuan yang memiliki banyak kekurangan. Mega tu kekuranganna, de nasukku. Nengkia ipahangi makkada Ananda Andi Kurniawan itu laki-laki yang memiliki banyak kelebihan. Engka alabbiratta, Nak. Makanya, tutupiwi kekuranganna bainemu sibawa kelebihan yang engkau miliki. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Palettukang toi matu lo okko calo beneta, lokko beneta, Nak. Tapodangngi makkeda, adindaku Rizky Apriani. Iyatu iya taniaka urani sukku. Ya, taniaka urani sukku. Tapi saya ini dilahirkan, natampuka emmakku, de napaja mappettu emmakku millau duangengnga. Pada-pada toha idi, podangngi makkuaro, Nak. Makkeda taniaka urani sukku, mega kekurangakku, tapi ipahangngi makkeda Rizky Apriani itu memiliki mega kelebihanna. Maka tutupilah kekuranganku, wahai istriku, dengan kelebihan yang engkau miliki. Makanya tu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tu luar biasanya tu Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu, nasampaikangngi okko ilalenna Al-Qur'angnge makkeda, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Itu luar biasanya. Jadi makkeda itu Puang Allah Ta'ala, idi benewe, suami istri itu ibaratkan pakaian. Ye, iyatu yasengnge allebinengeng pada laona siddi pakaian. Ye, aga tujuanna iyaro pakeangnge, Ibu? Untuk menutupi aurat kita. Jadi, iyatu yasengnge allebinengeng Ananda Andi Kurniawan, pada laona pakaian, pada laona baju, iyatu bajue, narekko makanja istilahta, makanja ibateta pake, insya Allah makanja to itu. Makanya tujuan pakaian itu adalah untuk menutupi aurat kita. Jadi mari kita ini masing-masing pasangan, mari loni mai kita saling menutupi kekurangan kita, kekurangan pasangan kita masing-masing. Dengan demikian, yakinlah akan tercapai keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya yang kedua, aga yaseng sakinah, mawaddah, warahmah? Ini perlu kita sampaikan kepada ananda dan kepada kita semua, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apa makkeda itu Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran di surah Ar-Rum itu, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, di antara tanra-tanra raja akuasangenna Puang Allah Ta'ala, ya, napancajingekki tu Puang Allah Ta'ala min anfusikum azwaja. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan. Min anfusikum azwaja. Napancajingekki Puang Allah Ta'ala, Ibu, pasangan, pasangatta, iyaro pasangatta dari jenis kita sendiri. Ye, pada-padaki. Ye, makanya namo maga kessinna, mo maga garetta'na, namo maga kanja'na ita cokie, ye, narekko ipasideppei cokie subawa idi, tette'ki tu magaretta idi. Nasaba magai tania metto pasangatta. Ye. Makanya de tu gaga sejarah, Pak Ibu sekalian, ya, itu kan kemarin pernah ada orang nikah dengan boneka, bukan kucing, boneka. Pernah lihat di media kan? Engka tau botting itu subawa bonekae. La haula wala quwwata. Tidak mungkin. Kenapa? Nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Min anfusikum azwaja." Itu pasanganta itu min anfusikum, pole kualeta. Nih, di sejenis dengan kita. Narekko manusia, pasangannya adalah manusia. Ya, namo maga garetta'na cebae, Pak, de to to melo botting sibawa cebae. Ini kan, ini hadirin. Nih, sila-sila malebbiku engkae pada ria. Makanya Ananda, apa, Ananda Andi Kurniawan itu, pandangan pertamanya itu tertuju kepada Rizky Apriani. Bunga nitana ero de metona malasa metoni ulunna. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Ya, jadi min anfusikum. Jadi jodoh kita itu, pasangan kita itu, Ibu sekalian, min anfusikum, dari jenis kita ini manusia. Ini. Kemudian untuk apa? Litaskunu ilaiha. Iya. Aga yaseng litaskunu ilaiha? Aga yaseng iyaro, Pak? Itu taskunu itu berasal dari akar kata sakana. Ya, aga yaseng sakana? Yasengnge sakana itu tenang, ada rasa tenang. Jadi matu Ananda Andi Kurniawan, yako puraki matu bottingna itu pasti ada rasa tenang. Tenangi pappineddita narekko taitai baineta. Baineta narekko nitaki tenangi pappineddinna. Naengkia misalnya, satu hari nanti Ananda misalnya Andi Kurniawan pergi kerja, laoki majjama, tiba-tiba, wennini je depi gaga lisu, lobe apoi HP-na, de nakiring berita, maka istrinya pasti gelisah, tidak tenang. Magi je ro kasi'na suamiku na wennini je depi gaga lisu, padahal engke okko bolana emma'na. Padahal engka ko bolana emma'na itu tidak tenang. Magi jero, meloi makkiri kareba, lobe to HP-na. Makanya istrinya di rumah tidak tenang. Akhirnya matu lisu Andi Kurniawan lokko bolana benena, ketemu sama istrinya, istrinya bilang, "We, mau seka deng. We, dena paja kasi masessa ka made takkiri kareba." Makkada loki pale bolana mama, apa ulaloki, itu namanya sakinah. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, tapi iyako engka tau nitai lakkainna liwa caina, nitai benena pene makereng-kereng, tania yaseng sakinah, sakina. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Itu sakinah. Yang dimaksud dengan sakinah itu ada ketenangan. Jadi tabe Ananda Andi Kurniawan selalu memberikan ketenangan kepada pasangannya. Kita saling memberikan rasa sakinah, ketenangan itu kepada pasangan kita masing-masing. Kemudian yang kedua, mawaddah. Ya. Yang dimaksud dengan mawaddah di sini itu adalah cinta. Ya. Dan cinta itu orientasinya ke fisik. Ya, Andi Kurniawan itu cinta sama Rizky, mungkin karena Rizky cantik. Ya. Hari ini saya tuh cinta sama istriku dari awal itu karena cantiknya. Ya, mungkin juga istriku cinta sama saya, mungkin karena saya mabolo-bolo cenning. Ya. Puji ale. Yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mungkin karena gantengnya. Mungkin begitu juga Apria, apa, Rizky cinta sama Andi Kurniawan itu karena kenapa? Itu karena Andi Kurniawan ganteng, hadirin jamaah, gagah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi ingat, ya, bahwa kecantikan itu, kegantengan itu, kegagahan itu seiring dengan berjalannya waktu. Makkomotu matu tassisellena essoe ke bulan, bulan ke tahun, akhirnya kecantikan itu mulai pudar, kegagahan itu mulai pudar. Engka matu nengka, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kecantikan itu de napada salama. Apalagi sesa makkunraie, narekko gennani dua tellu anakna, limani anakna, pituni anakna, de tona najampangi alena, pada salama. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya, tapi saya tidak setuju, Ibu sekalian. Narekko engka tau hanya karena persoalan kecantikan yang pudar, akhirnya dia mungkin berpaling hati kepada yang lain. Ingat para suami, ingarangi ya anak Andi Kurniawan ya. Ya, jangan. Kenapa? Karena rizkita hari ini itu tergantung pole okko asagenangenna beneta. Jadi semakin kita menghargai istri kita, semakin ipakalebbi i beneta, semakin malomo toi tu dalle'na Puang Allah Ta'ala lokko idi. Tapi uppanna-uppanna nengka tau, hadirin, semakin majai ampe kedona pangkaukenna lokko benena. Pene majai pangkaukenna lokko benena, pene marejjing toi tu dalle'na pole. Makanya agamata mengatakan, de'gaga wedding pakalebbi i makkunraie, sangadinna makkunrai malebbi tomma, de'gaga wedding pakariawai makkunraie, sangadinna oroane mariawai tomi derajatna pole ri sesena Puang Allah Ta'ala. Di kualitas dirimu hari ini, Ananda Andi Kurniawan, itu ditentukan pada sikapmu sendiri, bagaimana engkau bersikap kepada istrimu. Demikian juga sampaikan nanti sama istrimu. Kemuliaannya istrimu itu tergantung bagaimana ketaatannya kepada dirimu sebagai seorang pemimpin dalam rumah tangga. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang dimaksud dengan mawaddah. Sekarang yang ketiga adalah warahmah, assimase-maseang. Ya, ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yasengnge assimase-maseang itu luar biasa, Pak. Iya. Apa, kenapa kita dulu, apa, menikah dengan suamita? Karena gantengnya. Iya, karena luar biasa cantiknya. Tapi seiring dengan berjalannya waktu, semuanya akan pudar. Engka matu nengka wettu, iya tu lakketta biasa magala makkareso, mawatang majjama, magala massappa dalle. Nekia engka matu nengka wettu, ternyata suamita tidak mampu lagi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Wedding jadi kasi natoppokini lasa. Engka to matu nengka wettu, istri kita yang tadinya cantiknya luar biasa, tapi engka matu nengka wettu, namalemma pappineddinna, de'na gaga kasi nulle pigau, malemma pappineddinna, nasaba magai, engka nomporini umuru atoangeng. Makanya pada saat itu, de'gaga wedding yewangengi kecuali warahmah, assimase-maseang. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sipakalebbiki. Laita toi makkada, "We, pura toni aro riolo, Mak. Pura toni aro riolo, Pak. Tega-tegaki lao tori sigandengngi, tega-tegaki lao tori to subawa, laoki mall e subawa, siakkatenniang limaki." Tapi dalam usia tua seperti ini, anak-anak e meni melo ipattuju laleng. Hadirin jamaah ya, itulah yang dimaksud dengan warahmah. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, saya ingin juga sampaikan ini titip pesan kepada Ananda Andi Kurniawan. Tabe Ananda. Malum ini marepa ladde usampaikan. Hampir saya kalau nasihat perkawinan, Ibu, ini selalu saya sampaikan. Kenapa? Nasaba makaladde ega anak-anak, Pak, pura ipabbotting ko tomatoanna, we, nallupai kasi tomatoanna. Mega. Mega, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya saya ingin titip pesan kepada Ananda Andi Kurniawan, sampaikan ki juga nanti sama istrita, Nak, bahwa malomo ladde tu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Narekko engka tau pura ipallebiningeng okko tomatoanna. Malomo, wettunna kallolo, Pak, anak dara, deje namelo mattuju jama-jamanna. Iya. Engkana aga-aga napigau salana, engkana melo napigau, deje namelo mattuju-tuju. Awe, magi napura ipallebiningeng ko tomatoanna. Weh, malomoi pabberena Puang Allah Ta'ala. Malomoi dalle'na Puang Allah Ta'ala takkappo. Mappasengnga lokko idi. Kepada siapa saja yang mendengarkan kita tayangan ini, mappasengnga lokko idi maneng makkeda, aja lalo mutakkalupa, narekko puraki napallebinengeng tomatoatta, natakko de'pa nalai taung, mappabengnga-bengngaki okko tengngana kampongnge, makkeda la yanu mbo'na, nappai dua taung purana ipabbene, ipallakkai okko emma'na, we, masagena waramparanni, malomo ladde dalle'na, bahkan engkana bolana, engkana otona dan seterusnya, mattuju-tuju pabberena Puang Allah Ta'ala. Saya ingin sampaikan, aja mallupaiwi suju lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nak di, aja mallupaiwi suju ko Puang Allah Ta'ala. Semakin tinggi jabatanmu, semakin mega pabberena Puang Allah Ta'ala, semakin mega balancamu nawarekko Puang Allah Ta'ala, semakin pamegai toiwi sujudmu lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala subawa benemu. Ye. Kemudian, pakanjaki pappakalebbimu lokko tomatoammu. Pakanjaki pappakalebbimu lokko tomatoammu. Semakin mega dalle'mu, semakin engkau sayang, semakin engkau berbakti kepada orang tuamu. Sampaikan kepada ibumu, sampaikan kepada mertuamu, makkeda, "Bapak, Emak, alhamdulillah, barakka parillo doangetta. Tapabbeneka ro biasa, Emak, alhamdulillah, siwolong-polongnga subawa beneku, siama-amaka subawa beneku, alhamdulillah, nawarengnga alebbireng Puang Allah Ta'ala." Hadirin, makanya, Emak, aja tamappettu millau doangengnga, bara kuammengngi ololongengngi asalamakeng linoe, asalamakeng aherakku. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkae pada ri Allah Ta'ala, nulle kapang iyena usampaikakki, Ibu sekalian. Ya, mudah-mudahan mabbarakka ri sese alebbiretta maneng. Ya, insya Allah kehadiranta Ibu sekalian pada sore hari ini di rumah Ibu Hajjah Hamidah, Hajjah Hamidah, insya Allah mancajiwi barakka ri sesena, nennia kehadiranta ye menjadi bagian dari doa restu kita kepada Ananda Andi Kurniawan. Insya Allah mudah-mudahan baja ko dicau'i ketika kita hari lusa ya, ya lusa ya, tanggal 7, mudah-mudahan pada tanggal 7 nanti kita antar ke sana untuk ijab kabul di rumah mertuanya, dimudahkan lisannya untuk mengucapkan ijab kabul di hadapan Allah, sehingga pernikahannya menjadi pernikahan yang diridhoi oleh Allah, dan insya Allah dalam waktu yang tidak terlalu lama, insya Allah iwarengngi dalle pole ko Puang Allah Ta'ala. Qurrata a'yun adalah dalle anak wija-wija. Qurrata a'yun, iya anak wija-wija mappasau kininnawa, anak-anak yang taat mengabdi kepada Allah, anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan insya Allah kebersamaan kita pada hari ini menjadi jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.